بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала хас болгъан экенге макътавгъа тийишли болгъанлардан. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, Аллагьу Тааланы береген ниъматлары саялы бизге. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге тынч шариат берген саялы. О заманда Аллагьу Таала оьзю бизге шариатны сюйген кюйде салып болады. Алдагъы умматланы нечик къыйын болгъан шариат. Бизге буса Аллагьу Таала тынч этген. Шо затланы бирисини гьакъындан бугюн охужакъбыз. О намазланы бир-бирине къошуп къылмакъ ва къысгъартып къылмакъ. فصل في قصر الصلاة وجمعها. Олай бёлюк оьзюне айтагъан намазланы къысгъартмакъны гьакъындан ва къошуп къылмакъны гьакъындан. ويجوز للمسافر قصر الصلاة الرباعية بخمس شرائط. Сапаргъа чыкъгъан адамгъа, ёлавчу адамгъа ярайдыр намазланы, дёрт ракаат намазланы къысгъартмагъа беш шарт булан. Гьали муна бир-бирине агьамият беригиз. يجوز деп айтагъан сёз ярай деп айтагъан зат. Суннат деп айтылмай, яда олай этсе зувап кёп болажакъ деп айтылмай. يجوز, ярай дей. Гьали мунда айтылгъан, гьали айтылажакъ мунда 82 километр деп. 82 километрге гетген заманда, о заман янгыз ярайгъан затгъа чыгъа. Гьали ондан бир аз кёп гетген заманда, гьали точный санав эсимде ёкъ, 115 километр болуп къалсын. Шондан кёп гетген заманда уже къысгъартмагъа ва къошуп къылмагъа яхшы бола. А так 82 гетген заманда ярай. Беш шарт булан. Биринчи шарты: أن يكون سفره في غير معصية. Муну сапары, ёлу болмагъа тарыкъ гюнагь тюгюл затгъа чыкъмакълыкъ. Гьали сен чыкъгъансан уьюнгден сапаргъа, сени сапарынг, къасты гюнагь тюгюл. Гюнагь болмагъа ярамай. Просто гезип турагъан адам болмагъа да ярамай. Бир къастынг булан чыгъасан, шу ерге бараман, шо бармакълыгъынг да болмагъа тарыкъ гюнагь тюгюл ва просто айланма чыкъмагъансан. Биревлермен зияратгъа бараман, яда биревлермен къардашлыкъны этемен, къурдашлыкъны юрютемен, бир ерге природагъа чыгъаман, ожагъымны развивать этемен деп айтып, шолай бир гёнгюн аламан чыкъсанг, о заман ярай. Къайда барагъанынгны билмей, неге барагъанынгны билмей чыкъгъансан, гетип барасан, о заман ярамай. وأن تكون مسافة 16 فرسخا. Шону, гьали сен юртунгдан, юртунгну дазуларындан сен барагъан ерге ерли, барагъан ерингни дазуларына ерли аралыкъ болмагъа тарыкъ 16 фарсах. Бизин санавлардан шо болуп къала 82 километр. 82 километр. Бу экинчи шарты. 82 километрден ювукъ да ярамай намазны къысгъартмагъа да, къошмагъа да. Мисал учун, 70 километр барасан, яда 80 километр барасан, о заман да ярамай. Гьали уьчюнчю шарты: وأن يكون مؤديا للصلاة الرباعية. Сен дёрт ракаат намазны сапарда оьзюню заманында къылагъан болма тарыкъсан. А уьйде къылмагъансан намазны, сапаргъа чыкъмагъа чыгъып, сапарда тёлеп къылмагъа ярамай. Оьзюню заманында болмагъа тарыкъ. وأن ينوي القصر مع الإحرام. Сонг ният этмеге тарыкъ, намазны къысгъартаман деп айтып, шу намазгъа такбир байлайгъан заманда, намазгъа гиреген заманда, къолларын байлайгъан заманда. Шо заманда нияты болмагъа тарыкъ, къысгъартып къыламан деп айтып. Бешинчи шарты да: وألا يأتم بمقيم. Гьали сен сапаргъа, мисал учун, мундан Дербентге баргъансан. Бизден Дербентге баргъансан, Дербентде межитге гиргенсен намаз къылмагъа, ерли адамны артындан тюшюп намаз къылма ярамай. Гьали имам ерли адам, ерли адамны артындан чыгъып намаз къылма ярамай сагъа. Сапарчы адамлар, ёлавчу адамлар оьзлер айрыча-айрыча жамаат намаз къылма ярай. Мисал учун, биз барыбыз да чыгъып гетебиз Дербентге зияратлагъа. Шонда барма дагъы бизге оьзюбюзге жамаат намаз къылма ярай. Амма тек онда жамаат намаз къылагъанлагъа тагъылсакъ, бизин къысгъартмакълыгъыбыз саналмай, тамам этип къылма тарыкъ дёрт ракаатны. Уьч ракатлыкъ намаз, ахшам намаз къысгъартылмай. Шартлары битди. ويجوز للمسافر, ёлавчу адамгъа ярай, أن يجمع بين الظهر والعصر, къошмагъа тюш намазын да, экинни намазын да, في وقت أيهما شاء, къайсыны заманына сюйсе. Ай, сен тюш намазны заманына сюесен, тюш намаз булан бирче экинни намазны къылмагъа ярай. Сен сюесен тюш намазны экинни намазгъа теберип, экинни намазны заманына экинни бирче къылмагъа ярай. وبين المغرب والعشاء. Ахшам намазны да, яссы намазны да ярай къошмагъа, في وقت أيهما شاء, къайсыны заманына сюйсе. Ахшам намазны яссы намазгъа теберип къылма ярай, яссы намазны ахшам намазгъа тартып къылмагъа да ярай. Шу къысгъача айтгъан заманда шу нечик юрюлегени шу сафардагъы намаз. Мисал учун, ёлда гетип барасан, тюш намаз заманы болду. Тюш намаз заманы болду. Сен сюесен тюш намазны экинни намазгъа къошуп къылмагъа, теберип, экинни намазны заманына. Экинни намазны заманы болгъанча алда сен юрегингде ният этмеге тарыкъсан тюш намазны экинни намазгъа тебермеге. Тюш намазны тартып къылма сюемсен, сен ният этесен экинни намазны тартмагъа тюш намазгъа, шоланы бирче къыласан. Къылагъан заманда порядогу болма тарыкъ, гезиги. Биринчи тюш намаз, сонг экинни намаз. Башгъалыкъ ёкъ. Сен тюш намазны заманы къыламсан да, экинни намазны заманы къыламсан да. Биринчи тюш намазны къыласан, сонг къыласан экинни намазны. Шо кюйде ахшам намазны, яссы намазны да. Биринчи ахшам намазны къыласан, сонг яссы намазны къылма тарыкъ. Гьали дагъы да бир ер бар, оьзюне намазланы къошма ярайгъан, къысгъартмайсан, къошма ярайгъан заман. Бу ери бизге бир янгы зат тиймеклик де бола. ويجوز, ярай, للحاضر, ерли адамгъа, мисал учун, биз юртдабыз, Бота юртдабыз, Бота юртну ичине ярай намазны къысгъартмагъа, في المطر, янгур явагъан заманда. Бек гючлю янгур ява, сен чыкъсанг, аякъларынгда сув бола, уьстюнгде сув бола, шо заман. أن يجمع بينهما, эки намазны къошмагъа, في وقت الأولى منهما, биринчи намазны заманына. Ай, экинни намазны, тюш намазны, экинни намазны къошма сюемсен, къошасан янгыз тюш намаз заманына. Къысгъартмайсан, янгыз къошуп къыласан. Яссы намазны, ахшам намазны къошуп къылма сюемсен, янгыз ахшам намазны къыласан. Гьали бар адамгъа тюгюл бу. Гьали шаргьдан охуйбуз. وتخصيص رخصة الجمع بالمطر بالمصلى في جماعة بمسجد أو غيره. Гьали бу янгур явагъан заманда намаздан къошма ярайгъанлыкъ хас бола янгыз межитни ичине, межитни ичине. Яда буса башгъа бир жамаат намазлар къылынагъан ерде. Мисал учун, межитлер де бар, межитлерде жамаат намазлар къылына. О кюйде, мисал учун, бир мадраса ер де бар. Мадрасада да жыйылып жамаат намаз къылына. Шо ерде болма тарыкъ. Къысгъартагъан адам болма тарыкъ, بعيد عرفا. Арекде, йыракъда яшайгъан болма тарыкъ. Яда межитден, яда шо жамаат намаз къылынагъан мадрасадан. Къыйырындагъы адамгъа ярамай. Дагъы да олай болма тарыкъ, ويتأذى الذاهب للمسجد أو غيره من مواضع الجماعة بالمطر في طريقه. О янгур, олай янгур болма тарыкъ, сагъа шонда барсанг зарал этердей. Гьали булай къысгъача айтайыкъ, адам гьар намазны жамаат ман къыла. Бир намазны къутгъармай, уьйде къылмай, жамаат ман къыла. Гьали бу адам бара тюш намазгъа, янгур бек ява, бу биле экинни намазгъа да гелемен десем къыйын болажакъ. Шо адамгъа ярай, шо адамгъа ярай, шо тюш намаз къылып битген заманда шо экинни намазны тюш намазгъа тартып къылып къойма ярай, шо янгурну заралы саялы. Мунда да булай шартлар бар. Янгур явуп турагъан болма тарыкъ. Сен биринчи намазны къылып битегенде де, экинчи намазгъа гирегенде де. Сонг гьали тюш намазны къылдынг, экинни намазны къылдынг, къырда къотарып янгур явуп тура. Намазларынгны къылып гетип барасан ёлда, янгур токътап къалды. Сен экинни намазынг къайтарып къылма тарыкъ тюгюл. Амма тек бу ярайгъан зат бизин заманда янгур булан зарал аларгъан кюйдеги адамлар бар деп эсиме гелмей. Неге тюгюл де, кёбюсю адамлар машинлери бар, жамаатны бек сюеген адам, юреги межит ман байлавлу адам такси чакъырып барып да бола. Амма тек шулай гьал гелип къалса, бармагъа атынг да ёкъ, жамаат намазланы къутгъармайсан, зарал алмас учун тюш намазгъа экинни намазны тартып, ахшам намазгъа яссы намазны тартып къылмагъа ярай. Шу ерде битди къысгъартагъан кюйлер, къошагъан кюйлер. Бизин умматны Аллагьу Таала сыйлылыкълар берген, сыйлылыкъланы бириси бизин умматгъа берилген жума намаз. Гьали шону гьакъында айтылажакъ. Жума намазны гьикматлары кёп бар. Гьикматлары кёп бар. Ону бириси бусурманлар бир болмакъ. Бусурманлар бир болмакъ. Бусурманлар бир имамны артына токътамакъ. Бусурманлар бир ерде яшайгъан бары да бир адамгъа тынгламакъ. Бир сёзю болмакъ, бир къасты болмакъ, бир мурады болмакъ. Жуманы муратлары, ай, гьикматлары. Жума гюн Аллагьу Таала сыйлагъан гюн, шо гюн дуагъа жавап берилеген заманы бар. Шо заманда болма бола намаз, шо жума намазны вакътисинде яда жума намаздан сонг. Бусурманлар бары да бир ерге жыйылма жыйылып, Аллагь салгъан борчну этме де этип, дуа этсе, бары да бирче яйылып гетип къалмайлы. Шо сыйлылыкъ бар. Жума гюн бусурманланы байрамы. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъандай, гьар жума гелеген байрамыбыз бизин жума гюн. Гьали жума гюнню сыйлылыкълары, жума гюн этсе яхшы затлар кёп бар. Биз гьали шону фикъгь янын, шариат янын охуйбуз. فصل, бёлюк, في صلاة الجمعة, жума намазны гьакъында айтагъан. وشرائط وجوب الجمعة سبعة أشياء. Жума намаз борч болмагъа салынгъан шартлар етти бардыр. Етти зат бар. Шо етти зат болмай туруп, сагъа жума намаз къылма борч тюгюл. Бириси الإسلام, сен бусурман болма тарыкъсан. والبلوغ, сен гьакъылбалыкъ болма тарыкъсан. Ай, 14 йылгъа етишген. والعقل, гьакъыллы адам болма тарыкъсан. Бу гьакъылсыз адам, бир гьакъылсыз адамгъа жума намаз борч тюгюл. والحرية, оьзден адам болма тарыкъсан, свободный. Къул адамгъа жума намаз борч тюгюл. والذكورية, эркек болмакъ, къатын гишиге борч тюгюл. والصحة, савлугъунг болмакъ сени, жума намазгъа барып болардай. Жума намазгъа бармагъа гючю чатагъанча савлугъу ёкъ адамгъа жума намаз борч этилип салынмай. Гьали обычный намаз нечикдир? Адам ятып тура буса да, бир ерде тербенмей, гёзлери де тербенмей буса да, адам юреги булан къылмагъа тарыкъ. Жума намазда олай зат салынмай. Адамны савлугъу, имканлыгъы болмагъа тарыкъ шонда бармагъа. والاستيطان, ерли болмакъ, ерли болмакъ. Гьали бизде нете, ерли адамлар барып башгъа ерге жума къыла. Башгъа ерге барып жума къылма бирев де борч этмеген. Шарт бар, сен ерли болмакъсан. Сен гьали, мисал учун, ерли тюгюлсен, ёлавчусан, гетип барагъан адамсан, сагъа бир ерге гирип жума намаз къылма борч тюгюл. Борч тюгюл. Сен оьзюнг ерингде заманда сагъа борч бола. Шо саялы жума гюн сапаргъа чыкъмагъа да бир-бир алимлер айта гьарам деп, гьарам болагъан гезиклер де бола. Жума гюн, жума болгъанча алда сапаргъа чыкъмагъа гьарам бола. Ярайгъан ерлери бар. Эгер сен бир йыракъ сапаргъа бармагъа деп онгарылгъанынг, бир караван, бир автобус болсун, бир зат гете, олар гетсе, сен яда адашажакъсан, яда зарал алажакъсан, шолар булан бирче барып къалмагъа ярай. Амма тек дагъы кюйде жуманы къоюп сапаргъа чыкъмагъа ярамай. Гьатта шолай. Адам бусурман буса, гьакъылбалыкъ буса, гьакъыллы буса, оьзден буса, эркек буса, савлугъу да бар буса, ерли де дюр буса, шо адамгъа жума намазгъа бармагъа борч бола. Жума намазгъа бармагъа борч бола. وشرائط فعلها ثلاثة. Жума намазны этмекни шартлары уьч бардыр. أن تكون البلد مصرا أو قرية. Шо жума намаз къылынагъан ер болма тарыкъ я шагьар, я юрт. Я шагьар болма тарыкъ, я юрт болма тарыкъ. Ерде гетип бир палаткалар салынып къалгъан, яда буса бир хутор болуп къалсын, отар. Олай ерлерде адамлар ёкъ ерлер, аз адам яшайгъан ерлер, юрт тюгюл ерлер, гьали къотанлар, затлар бола чы адамлар яшайгъан. Олай ерлерде жума намаз къылма борч тюгюл. وأن يكون العدد 40 من أهل الجمعة. Дагъы да шарт, жума намаз къылмакъны 40 адам болмагъа тарыкъ, жума намаз борч болгъанлардан. Бусурман, гьакъылбалыкъ, гьакъыллы адам, оьзден, эркек, савлугъу бар, ерли адамлар 40 болмагъа тарыкъ. وأن يكون الوقت باقيا. Дагъы да заман, тюш намазны заманы къалгъан болмагъа тарыкъ. Тюш намаз заманы чыкъса, уже жума намаз къылынып болмай. Жума намазны заманы тюш намаз. Тюш намаз заманы. فإن خرج الوقت, эгер заман чыгъып къалса, эки намаз заманы гелип къалса, أو عدمت الشروط, яда буса шартланы бириси къолланмай къалса, камил болмай къалса, صليت ظهرا, жума намаз къылынмайлы, тюш намаз къылынып къала. Тюш намаз къылынып къала. Гьали муну дагъы да бир шартларын эсгермеди. Шо турагъан ерде жума намаз къылма тарыкъ бир ерде. Бир юртда эки ерде жума намаз къылынагъан зат тюгюл, эгер межитлерде ер бар буса. Ва дагъы да муна эсгердик, 40 адам болма тарыкъ, 40 адамны намазы саналма тарыкъ. 40 адам жума намаз борч болгъанлардан болма тарыкъ. Шоланы бириси, экеви намаз къылып болмай буса, ай, шоланы алгьамы, аттагьияты тюз тюгюл буса, бизин жума намазыбызны шартлары тая, шартлары тайгъан заманда биз тюш намаз къылмагъа борч болуп къала бизге. Тюш намаз къылма борч болуп къала. Жума намаз да къылына, сыйын этип, гьюрметин этип, Аллагьу Таала борч салгъан динни белгилери, ва тюш намаз къылына, неге тюгюл де жума намазыбыз саналмай. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин тийишли кюйде яшамагъа, бизин жума намазыбыз да бар намазларыбыз саналагъан кюйде. Амин. وفرائضها ثلاثة. Жума намазны ичинде этилме герек борч ишлер уьч бардыр. خطبتان, эки хутба болма тарыкъ, эки хутба охулма тарыкъ. يقوم فيهما, экевюн де эретуруп охума тарыкъ имам. ويجلس بينهما, шо эки де хутбаны арасына олтурма тарыкъ. وأن تصلى ركعتين, сонг къылынма тарыкъ эки ракаат намаз, في جماعة, жамаат булан, жамаат булан къылынма тарыкъ. Хутба деп айтагъан зат, билсин учун айтаман, шо гьали бизде уьстге минип арапча охулагъан зат шо хутба. А биз оьзюбюз къумукъча айтагъан затлар о хутбагъа саналмай, о насигьат болуп къала. Насигьат болуп къала. وهيئاتها أربعة خصال. Жума намазны гьайатлары, гючлю болгъан сюннетлери дёрт затдыр. الغسل, биринчиси киринмек. وتنظيف الجسد, къаркъарасын тазаламакъ. Киринип, насланы тайдыртып, тюклерин тайдыртып, сакъалын, гьар затын ерине гелтирип. ولبس الثياب البيض, акъ опуракъ гиймек. О да гючлю сюннетлерден. وأخذ الظفر والتطيب. Тырнакъларын гесмек, тырнакъларын гиччи этмек. والتطيب, арив ийислер гелтирмек адам оьзюнден. ويستحب الإنصات في وقت الخطبة, суннат бола, суннат бола. Хутба этеген заманда сёйлемей къоймакъ, пысып турмакъ, хутбагъа тынгламакъ. Шо суннат бола. Амма тек ким хутбаны заманында сёйлесе, лагъву этсе, тарыкъ тюгюл затны юрютсе, шо адамны жумасыны зувабы болмай. Шо адамны жумасыны зувабы болмай вообще де. ومن دخل, гьали сен межитге гирип къалсанг, والإمام يخطب, имам хутба этип турагъан заманда, صلى ركعتين, шолай адам эки ракаат тагьият, суннат намаз къылажакъ, خفيفتين, тез-тез, янгыз алгьамлар охуп, ثم جلس, сонг олтуражакъ. Шолай жума намазны гьакъындан къысгъача айтды бизге. Амма тек башгъа китапларда бираз уллу айтылына, бираз гьали бу шартланы гьарисин англатып-англатып айтылагъан ерлери бар. Шу бизге башына билмеге таманлыкъ эте, шу китапны къадары шолай. Аллагь тавфикъ берсин бизге уллу китапланы да охумагъа, гьар затны гьакъыкъатын, гьикматын, шартларын, борчларын, бар затын билип, бар затны юрютмеге ва башгъалагъа етишдирмеге, я Аллагь. Дарсгъа гелегенлер де, дарсгъа тынглайгъанланы да Аллагьу Таала кёп этсин. والحمد لله رب العالمين.